Sagun juar ge saben neltan hangado misi ko, aling lote mena kine Girish Chandra Hembrom tikin, na netar bu nel dei kine, na already aling Delhi ling beta sika kana, abu lote pure, esu pure team ko beta sika kana. Already Gabbar Singh tikin nende mena kat kine, S Kumar tikin abu jogajog re saben somoy mena kine. Endo 21 tarik abu jo Ho bhasa 8th schedule re lagawe lagid abu jo Jantar Mantar ne sarkar tare abu demand bu rike kede, chi abu adhikar lagid abu ladai tene, ende huju ten saben haga ko ikir jibon tela darum. Endo na Girish saheb tikin abu Delhi re ja mena kat ko haga ko lagid bar pot jaga re tiya kin rasa. Delhi re ja ge haga ondo misi ko, ja mena bu esu rasa te ikir jibon tela darum. Abu adan abu 21 tarik, abu Jantar Mantar re esu marang abu Ho bhasa ko 8th schedule re samil lagid te, abu marang dharana bayo tana. Jana chi maharali mente bu kajiye, enen maharali oba tana, enen re Delhi re ja ge jantar bu paiti tene, okoy okon officer rank re bu paiti ten, chi level re bu paiti ten, osubidha do banu, sabin ho ko nena abu bhasa reya lagid te, abu hasa reya lagid te, okon ladai ja chalu kene, enen re abu sabin ho support bu emeka, full support te bu emeka, endo jana re enusin chuti idike te, ja chimin abu in future lagid te, abu somaj lagid te, abu jai hon ko lagid te, enusin abu chuti idike te, enusin sabin ho entare hundi ke te bu, abu en dharana bu successful eka, enete sarkar bu badhyo chi ke, chi nen abu nen program idike te, nen dharana idike te, abu sarkar 8th schedule re abu bhasa ko samil te dorkar tana. Ena entere haga ondo misi ko, jai okon security re bu paiti ten, chi labour re bu paiti ten, chi ado na hotel re bu paiti ten, chi ado na housekeeping re bu paiti ten, chi officer rank, railway staff, police staff, jai jantar bu paiti ten re oge. Mar musing dine chuti idike te, 21 tarik musing dine chuti idike te, abu thik 10 baje te en Jantar Mantar re bu betan ka. Ape man ko tare nen guari betan ka, ado nen guari beta ke torsa abu en 21 tarik 10 baje te entare pure te pure abu dress code ke sath te abu betan ka. Mar haga ondo misi ko nen ardas ape man ko tare ge tayo tana, mar sabin nen dharana dabu abu successful te amente ape man ko tare ardas. Johar. Esu esu bitim, endo mar Girish saheb tikin kaji ke tiya janagar ko ge, haga ondo misi ko niya somoy tana, abu lagi. Chimin din nube nider bu taine na, bati maskal te abu huju seter te kaji. Jodi Ho hona mayam abena homo re nire tana, endo aben Delhi re je konsi jaga re aben mena be, kahin na kahin mena ben re aben hoyto nen message madhyam te, Facebook madhyam te, news madhyam te ben chirgele tan geya, 21 tarik musing abu adhikar lagid abu ladai tente en somoy jau adhikar lagid abu mange bu rike kede, ina mange pure lagid abu man koa denga dorkar tana, body present dorkar tana, ado baki sab to upar wala hai, sab arrangement hoba. Esu esu bitim, sagun juar ge. Juar.